Witam bardzo serdecznie, tu Wajka Szepsi Princ. Dziś my jesteśmy w szkole w Tuchomiu i ja mam bardzo fajnego gościa, to jest Elżbieta Pyczkowska, legendarna szkolna języka kaszepskiego. I może powiedzieć, jest to kaszebizna, wielki dziejosz i wielka postać, można powiedzieć. Własna Elżbieto, gdzie my tu jesteśmy dokładnie? Co to jest za szkoła, richtig? No to jest szkoła podstawowa w Techłemiu. Ta szkoła powstała 3 lata temu, od 3 lat jest ten budynek, a w ogóle szkoła w Techłemiu jest od ponad 60 lat. Czyli historia szkoły jest, ale ona była czysto w innym placu, takim podwórstwem, ale tam było do 3 klas. No, okay. A teraz mamy już rozszerzoną, mamy do 6 klasy, a będziemy do 8. No i to jest taka szkoła, w której 90% dzieciaków uczy się języka kaszepskiego. No właśnie, jak to jest możliwe, że bo ogółowo jest tak, że ta kaszebizna umiera, można powiedzieć, a tu można powiedzieć, że ona żyje. Jak to się dzieje? Własno jest dyrektorem tu. Jakowa ma to metodologię, że dzieci chcą się uczyć języka kaszepskiego dziś? No my z nim bardzo wiele rozmaitych rzeczy robimy, ale też prawie to pisanie, uczenie się pieśniów kaszepskich, śpiewanie. No na ten moment to jest też tak, że prawie całe klasy są uczą języka kaszepskiego i nam ma to je po pierwsze lży ułożyć w planie. No wszyscy dzieci jakby te terne, no, ty co nie chcą, no to wiadomo, nie ma takiego łebrzyśku, to rodzice jakby chcele. Ale staramy się w nich ich rozkłachać w kaszebiznie. Je to też nie jest to proste, temu że połowa praktycznie dzieci nie my korzeni kaszepskich, oni są tyle sprowadzili, ale chcą poznać tę historię, ta kultura, ten plac, gdzie są i też język. No i też z nimi robimy rozmaite warkłewnie. Takie jak ostatnio były warkłewnie filmowe, też no, bierzemy ich na wanodzi, żeby poznali tak ryjna, robimy wanodzi tyłe w terenie, żeby oni poznali ten swój myl. Jak myślę ostatnio sztrunda strzelenci, nasi tyłe życi do jezora, to oni kiedy tyłe mieszko ma 10 lat, a my jeszcze nigdy tyłe nie byli. Także mamy tyłe 200-latny dąb, ostatnio my byli przy tym dąbie, to jest opita, a kto tyłe był ze starszyma. Naprawdę niewiele tych uczniów i oni chcemy uciec z historii przez dzieci i dojść do starszych, żeby oni widzieli, że to jest wyjątkowy plac. No bo ten plac, ten młyl tutaj, to Banino czy Tochum, to nie einfach teren, bo jest wiele ledzych teren nie są kaszebama. I jak was zwraca na to, czy jest lekko tych dziecek teren nie są kaszeba zachęcać do języka kaszebskiego, czy kaszebi sami mają tą sfiundę, że ich prastar gdył derch po kaszebsku, jak oni te żele przyjdą. No, mnie się wydaje, że to no, świat dzisiaj jest inny. On biedaje wiele rozmaitych rzeczy, ale tak jak no, wiemy o tym, że chcemy kłerzenie taki twardy, chcemy taki stabilny kłerzenie, to on w każdym placu są dyrado. I teraz poznanie tych historii, a z tym są wiąże bardzo wiele takich wirtosców, które nam tyłe jakby z tym co parłącią. Musimy to chyba tyłe Ignorować Perzynkę. Co z tym parłącią, no to no chcemy, żeby oni zakłerzeniony byli. Oni są tyle sprowadzali i naprawdę z rozmaitych stron Polski. I tak jak je własny Ania Szewczyk je takim przykłada, ona gdzieś tam je wychowany i zny historia tego swojego placu, tyle mieszka ileś lat i pozna ta historia i ona sobie uwidza i już robi posobny kroci, bo ona z tym placem chce coś dla niego ustawić. I myślę, że to są dobre przykłady i na nich musimy się wzorować i zachęcimy do tego. Jedne to zrobią biernie i przyjdą na zjedzenie na biesiada kasiepską, albo przyjdą na festyn kasiepski, albo pojadą na wanoga
i poznają ka siebie. A kto insi przyjdzie na taci zindzeni na przemier leteraczci i bądzy chcą coś napisać w tej ziemi, to każdy dla siebie może coś znaleźć. Jo miał to możliwe, że ja to był w jury Rodna Mowa i ja to na to wzór na tych dzecy, tam była też nawet Ukrainka, która opowiadała tam, czy tam miała swój występ i złożyła od kaszebizny. I jak to jest możliwe, że nawet nie blues ledze, można powiedzieć, z różnych terenów w Polsce, ale też nawet ledze, które nie są Polachama, chcą uczyć się kaszebskiego, bo to jest ewenement, jest o tę szkołę. Ja byłem wielkim wrażeniem, że tak jest coś możliwe. No te dzieci mają możliwość być na uczbach ze wszystkimi razem, całą klasą. I no, jeśli to, co robić ciekawie, jeśli tak poprawdze, jeśli chcesz zapylewać innych, to sam musisz płonąć. I to Dzieci to widzą. wiele razy powtórzył i oni są w tym dobrze. I oni są zapisane do zespołu kasiepskiego, śpiewają pieśni kasiepskie w tym zespole, promują kulturę kasiepską. Ale tyś to, co je ich wyrtny, my to też przyjmujemy. My chcemy, żeby oni też z tą swoją kulturą, ci demuma jakieś rozmaite apele, czy rozegracje, też pokazali. I oni kuchnia swoja prezentują. I myślę, że na tym polega ta integracja nasza. Bo my chcemy, żeby oni są dobrze tyle ciele. Ale od czego to zależy? Od serca, od człowieka. Bo my możemy jechać do innego placu i ktoś powie, to jest tyle lechłe widzony, to ty nie myśl, to jest cezy. Ale jeśli oni w takiej trudnej sytuacji, bo my w cik do tego wrócimy, nikt z nas nie chciałby z dnia na dzień ustawić swojego myla i iść do cezego kraju. I tam szukać sobie nowego myla. A wszyscy łestele w checiach swoich, tam gdzie jeszcze rodzone. I w tej traumie, w tej takiej ich części sytuacji chcemy tyma rodzinom, tyma dzieciom ich wspomóc. I myślę, że to jest nasz taki katolicki, taki chrześcijański obowiązek. No wiadomo, że ale ci ledzy to są też taci, które oni nie prześledziły i nie gadają dyta nam w siatkę. Ale oni są włączywają i oni to, co od sobie młego, oni robią piłę, oni są włączywają w ta spłele, są białci, co robią raza w kłele gospodyń wiejskich i przerechtowują. To jest prawie to co jedne ceny niesi. Ale my to widzimy, że oni tyle chcą z nami być raza. To fajnie. Wy macie też tu w szkole ten hymn. Was może powiedzieć coś więcej o tym hymnie, co to jest za hymn i jak on powstał i kto jest autorem i tak dalej. No, to jest bardzo cieszymy, bo to już jest drugi rok i bardzo jem buśny, jak na rozpoczący roku szkołowego, na zaczątku jest narodny hymn polski, a na końcu jest ten szkołowy. I latos my zrobili taką, też można powiedzieć, tradycja, że przez pierwszy miesiąc, sywnik cały, w 6 liczby rano, 8 zaczynał z hymnem szkołę. Wow. I przez to wszyscy dzieci, nawet te, które przyszły do nas do szkoły, bo mamy nowych uczniów, one są wszyscy nauczały. I po miesiącu wszyscy już piękno śpiewali hymn szkoły, jak był ten dzień szkolny, ty wszyscy zaśpiewali piękno hymn szkoły. Autorama tego hymnu jest słów Eugeniusz Preczkłewski, a muzyci Jerzy Stachurści. On jest pierwszy zwrotka i refren je po polsku, a drugi je po kasiepsku i refren je przedolmaczony na kasiepszczy. On wisi tyle u nas na pierwszym piątrze, jest taką naszą wizytówką. No jesteśmy bardzo buśni, bo on sobie bardzo wiąże, to jest jakby wpisany w ta ziemia. On stąd, że my mamy być patriotą, ma swojego myla, swojego regionu, swojego kraju i też swojego placu na ziemi, Europę, świata. Tak? Stąd to wychodzi. Jeśli jem dobry tyłek, to jem dobry te świata. Tylko na pierwszym placu jest można powiedzieć ten techem, czy kaszebizna, można powiedzieć w ogóle, a później to też jest historia Polski, historia można powiedzieć świata, czy Europy. I to tak właśnie, że zaczyna się to od regionalizmu i idzie dalej. Tak myślę, dobrze myślę, tak o to metodologia, czy to uwagi jest trochę inaczej? Nie, no to jest tak, ale my to jeszcze tam 50 lat temu, nawet katydy czy devlaz było wprowadzone to, że język kasiepski był regionalnym, no to też wychodziło jakby z tych korzeni europejskich, że Europa, my bez tym domą, ale wśród tych krajów i wśród tych regionów. I tam była gitka też o tym, że
trzeba zachować ta różnorodność, czyli Kasiebi w innych tam tych krajach, tam czy Bawarczycy, czy inni, oni mają pielęgnować to, bo to jest to najfajniejsze. I wtedy nie wchodzi nam jakiś nacjonalizm, taki, co gdy, że wszyscy muszą być taci same. Że nie, że my mamy swoja kultura i to jest bogata kultura i ona ma ubogacać tak samo jak polską. Ja? Nie, że wszyscy są taci same, ale że każdy my i wtedy tam jak mamy ten bukiet kwiatów jakichś, no to jak one są rozmaite, no to jest najpiękniejszy bukiet kwiatów. Kryta to kwiatów. młec, Także no, myślę, że i to jest tak wiele lat wyjeździe i przejeżdżają na przemier tery z innych stron i gdają je tęsknią za tym swoim mylem. Jedni sobie z tym radzą i mieszkają gdzie indziej, ale jedni nie. Jedni muszą jakby myślą o tym do dumie. Ja myślę, że fajny utpad też na przykład, jeśli zachęcać dzieci też do kaszabizny, czy do historii, jest to śpiew. Mu to ten karno mulci. To jest tue, ja w tej szkole to jest to. Że was to może powiedzieć coś więcej o tym karnu. Kto tam śpiewa, co wy tam robicie? No to jest karno dzecny. Dzece, tak po prawdzie jego prowadza już 12 lat. I teraz można powiedzieć, że ci, co zaczęli, to oni są już ustni. Oni mają już swoje dzece. Ale to było w rozmaitych szkołach. Na przykład w Baninie, później w Misiewie, a teraz to jest w Techomiu, ale w CYK to jest przy parce ZKP w Baninie. I tyle w tej chwili mamy dzece z samego Techomia. Dzece od 6 lat do 11 lat. I w CYK mnie towarzy taką myśl, że dość wiele mamy karnów folklorystycznych, które śpiewają te pieśnie, taci ledowy, w strojach kasiepskich ledowych, a je chcę stworzyć coś innego. Takiego, że my nawiązujemy do takiego drżenia je pieśnia kasiepska i muzyka, która jest tworzona tery w tym czasu. W głowach ludzi, które tery dzieją. Stroje mamy też taki z elementami kasiepski, ma te co nowy design tery taki blis, ale z płezbą w jedno kasiebę, z tyłu espektachum i że jakby żeby są identyfikowane, ale mamy pieśnie takie jak tery nowi często robimy siorem. Siorem, czyli parasol. Kupia do tego siormę w farbach kasiepskich kwiatów i myślę, że to będzie piękny utwór, bo mamy nowego choreografa i on piękny nama utwór zrobi, ale ostatnie łoni to był pieśnia Młetilk. Ukazał się tomik pieśniów Eugeniusza Prawie, gdzie jest tam 50 ponad utworów i bardzo fajny utwór Młetilką są bardzo dzecą widzy i my kupili Młetilkowe skrzydła i dzece własny Irena Beczkłeski ułoża nama choreografia, no i dzece w tym bardzo dobrze się dzieją. One jakby to jest dla nich coś takiego nowego, modernego i oni jak wychodzą na scenę, na bina, to widzą, że ledzy są cesią. I je przez te 3 lata, kiedy prowadza karno, to widzą, jak wiele dziecom to dywy, że one są uczą, podniesie swoja samoocena, że jak nawet na zyciątku w zerówce, mama gada, nie, ona je takie nieśmiały, ona są nie da radę. To jak mama po 3 miesiącach widza, że dziewczę weszło i zaśpiewało i zatańcowało ze wszystkimi, a to insie świąda jakby tego dziecka, że ono jest w stanie wiele zrobić, tylko musi mieć dobry prowadzenie, musi mieć i tyle nie je przeszkodą język kasiepski. Nie je, bo języka są chutko dzieci nauczą, jak pójść do insiego. To jest kwestia i na to my stawiamy, to musi być najlepiej jak można. Czyli belno po kasiepsku. Nie możemy niczego lecho robić, bo nikt byle jak po angielsku nie śpiewy. Po niemiecku. To musi być nie jak można, nikt po polsku. Kto zbędzie byle jak na binie śpiewał po polsku, no to każdy was śmieje. A to czemu po kasiepsku niech terne karna lecho śpiewają? To mnie bardzo boli, tak nie powinno być. My musimy się starać po kasiepsku robić najlepiej jak to jest jak można, nie? Jeśli chodzi też o prywatną sprawę, bo ja wiem, że was nie żyje ta blues tą kaszabizną w szkole czy w takich mylach publicznych, ale uwaje familię i że dzieci gadają po kaszebskiej. To jest taki ewenement, bo jak ja wzywam na tych dziejów kaszebskich, mam takie wrażenie, że
u mnie są fajne jeże, jak ta kamera je on, a jak je off, to nie zawsze taki jest, że oni też są takim dobrym przykładem, że taka szebizna żyje też w ich familii. Jak własno to zrobiła, że taka szebizna też prywatnie u waszej familii żyje, bo to jest ewenement. Jedziemy doma po Kasiepsku. Mhm. Na Zyciątku nie było to nijak tak letko, bo my mieszkali w Gdyńsku przez 7 lat i Weronika, nasi starsi dzieci wychowywała się w Gdyńsku, my tak często nie jeździli do familii, i to nie było tak letko, ale były liczby kasiepskiego języka w telewizji i tam Weronika wystąpiła i były dzieci od bigusów z Głowidlena i też jeszcze innych, które normalnie z domu mogły dały po kasiepsku i to była najlepsza liczba. Okej. To była dla mnie najlepsza Najlepszy. liczba, potem bez Iwru, ono było słychane. Jo. I ja ci tam słowa gida, ale to jest za granicą i wiesz dokładnie, że to tak jest. Że w jedno dziecko, kiedy tym językiem ja ci mówię lży. I jeśli teraz mamy tych naszych wnuków i do nich giemy w cyk po kasiepsku, oni sobie słuchają, ty sy odpowiedzą coś. I wiemy, że w tej chwili to nie będą całe zdania. Ale jak oni są należą w takim środowisku, że blues bądź to zgidu po kasiepsku, w ogóle nie będą wiedzieli, że ta osoba gidy po polsku, to oni będą wiedzieli po kasiepsku. I to jest też taci, no uczą się teraz pieśniów, ja ci tam puszczają so dorech muzyka, dobrze, że Eugeniusz wiele napisał i nakrył pieśniów. Że to jest full. One są aż żarty, tam Sebastian Darchle idzie i tam włączywy i tańce je przed tym i jakby z tym łebce je. I to jest tak samo je też z wiarą. Jeżeli dziecko w tym są wechłewiwy, jeśli ono to widzi, to jest dla niego ten wzór i ono tak robi jak ci starsi. Także to nie jest letko i no czasem to jest tak, że no musi być albo ciepłe, albo zimny, letni mnie. Czyli jeśli my by gydali o tym wszystkim, a nie dali świadectwa tego, że dzieci nasze też gydają, no to by było to naprawdę błudne. To prawda. A to wiadomo, każdy z nich musi znaleźć swój plac w życiu, a one w cych znama, wtedy trzeba, no Weronika bardzo mocno tam są włączywe, już komponuje i tworzy, robi te piękne teledyści, taci, gdzie potrzeby są dość kłełe. Także myślę, że to mają to w sercu. Był wątek już wiary, jo. Ja bym chciał może Bożenka też pokorbiec o Hilary Jastak, król Kaszebów. On wiele znaczył własnym życiem, czy co to tam, jak własno zwraca teraz na Hilary Jastak, to jest rok teraz Hilary Jastaka od ZKP. Czego on jest taki ważny dla nas Kaszebów, ale nie bluza Kaszebów, dla całego Kłyscowa czy dla Polski? No jem bardzo buśny, że je mogła spotkać takiego człowieka, króla Kasiebów swoim dzieckiem. To, co je robią, to je jeden jakby taki dzyl, tyś jakby zasłudzi. Bo jak jest z nim gyda, raz a tyły zresztą z Eugeniuszem, to widzę, było u niego taki determinacja. Taki, on był bardzo zdecydowany i to, jak my poznali jego historię, jak on nie poddywał się, jakie tacie pisa przed stywkłeniem i widza też, jak w jego dziecym wyźny była filantropia, była charytatywne działanie, jak on miał odwyga i szedł odprawiać tamsia dla stoczniowców, jak wieldzie to miało znaczenie, ale też to, jak on wszedł i obzyra jego kronici. I każdy ta kronika, on tam z siostrą wespół robił, je zdobiony kasiepścima haftoma. Faną kasiepską, gryfem kasiepskim. To było dla niego tak wyźne, że no, aż tak naprawdę bardzo taki mocny sposób i bardzo co cieszę, że na tam nasz wniosek Zrzeszenie Kasiepsko-Pomerści ten uznało ten rok jako pod patrona właśnie Hilary'ego Jastaka, bo ta postać trzeba poznać. Eugeniusz pisze teraz książkę o nim, też nowe jakby wiadomości wychodzą, ale w cyk coraz bardziej jakby podwyższy co ta
ta jego wielka rola, jaką on odegrył. Nie Za mało ludzi o tym wiedzą, bo co ma kogoś do kogo spitume, to tylko ci, co w Gdyni, gdzieś tam blisko Bele. to oni wiedzą, ale gdzie indziej nie. A my mamy tyle u siebie swoich ludzi, kasiebów, takich wspaniałych, a mało kto o tym wie. No i to jest nasza rola też, żeby to zmienić. To jest prawda, nie? Bo może przeczytać towarzystwo z Duńska, to ksiądz Jankowski był mocno faworyzowany, a ksiądz Jastak był tak ustawiony Pyrzinka na bok. Co mnie tak naprawdę zdziwiło, tak pamiętam z książków Hilary'ego Jastaka, jak Hilary Jastaku, to jest to, że on miał tą sfiundę, że trzeba odbudować taką kaszybską inteligencję. I to produktem, można powiedzieć, z was to jest, bo on też te stypendia dawał i on forsował tych młodych ludzi, żeby oni studiowali, zdobywali wiedzę i szli jako kaszebi w różne place myle. Jest to prawda? To jest bardzo ważne i je była jedną z pierwszych stypendystków jego fundacji. Ta fundacja zrodza się z tego, że on na 50 lecy swojego kapłaństwa, kiedy nie przenosi tam żadnych kwiatów. Co jest z tym zrobił? Wpłata dać na fundację, na konto, a je będą wspierał dzieci, młode z nas, wielodzietnych tyde, bo tak to jeszcze było w tamtym czasu, familiów i będą ich też rozpyliwał prawie do tego kasiebstwa. Jednym z takich bardzo ważnych też stypendystów jest profesor Tery Tomasz Sobisz, wielki rzezbierz, żłobiesz i wiele innych, których my jeszcze tam, Tery już jakby tego kontaktu takiego nie mamy, ale w cyk wrócą też do myślów Jana Pawła II, bo to jakby jest podobna sytuacja, tak. dzieło nowego tysiąclecia, że nie ma lepszej inwestycji jak człowiek. Jak człowiek, który gdzieś tam my potencjał, wiadomo, że to wszystko kosztuje i tak dalej, a to jest najlepszy brzyd. Wiadomo, że nie pewno 100% wszyscy, ale jeśli tyś to wsparcie było, to człowiek chce jakby oddać to, co mógł kiedyś tam dostać. Także jego wielka rola, bo po prawdzie tych ludzi wiele jest na kasiebach. No i to było jego myśla jego. Jako myśla, nie? To myślę, że Hilary Jastak było ważna taka jest wiedza o tym kaszebiznę, ale też jakby spotkali swojego późniejszego chłopa, Eugeniusza Pyczkowskiego. Jest zbyt... Ja to teraz saga, bo... Czy to jest zbyt einfach być białką doktora Eugeniusza Pyczkowskiego, czy nie? Jak to wezrzy? Znaczy, Eugeniusz Pyczkowski, jak ostatnio widać, że to on mnie rozkłychał w kasiebiznie, to jest prawda. To jest prawda, ja? To tam nie tym się w sobie tyś, to jest tyś ale też, prawda. No i myślę, że takim wielkim brzada naszego wespółdziałania jest to, że my razem robimy. To, że są uzupełniwamy, to, że są wspieramy, że są rozmiejemy. Bo taki pisanie, on napisał bardzo wiele książków, pieśniów i to jest czas, który musi poświęcać na stworzenie tego. No i wtedy jakby ta moja rola też jest taka, żeby tymi innymi rzeczami co też się zająć i żeby on ten czas miał na tworzenie, a są to wspaniałe dzieła i książki. Temu, no myślę, że to jest to najważniejsze, że są wspieramy razem w naszym działaniu, a on mnie też wspiera w moim działaniu szkołowym. Będąc dyrektorem, przez jakiś czas też będąc przewodnika partu w Baninie, pisanie podręczników, książków, no on w jednych rzeczach jest ekspertem, no to jest z tego korzystam, To jest prawda. Także to są uzupełnione i wiele podejmujemy też takich działań, które no one wydawają brzyd i to nas cieszy. My jesteśmy tu w sobotę w szkole. Was to nie jest to, że tylko tym dyrektorem od poniedziałku do piątku, ale wy macie tutaj też projekty w sobotę. Dlaczego my to jesteśmy to w sobotę? Co się tutaj działo? No to jest było zędzenie taci, nasza drechna, która należy też do naszego partu. Anna Sobczyk z Portartu napisała projekt o tym prawie, żeby do wyjęci historii Kasieb też przenieść je do literatury. I to jest konkurs literacki, żeby napisać jakieś opowiadanie, jakieś wieszta o naszym terenie.
I temu my jo wspierali, jako bardzo ZKP Bani, no jako szkoła w Techemiu, żeby wspólno tacie zindzenie zrobić, jako warkwewnie. I przedstawić i te dzyle historyczne, ale też Jerzy Stachur szczytyłe piękno przedstawił też to, jak pisać. Nauczył nas nawet pisać. To jest prawda, bo praktycznie było warkownie, jo. I niech sodzeje. Jeśli jest jakaś inicjatywa, to my chcemy to wspierać i tak jak dziś jest obyta, ale no, nie ma świątku i Nie ma piątku. trzeba- Chcemy dzejać i jak powstaną piękne prace, a jedna z nich będzie jako audiobook nagrany, to będzie coś plany lepsze. Dlaczego jest ważna ta literatura czy poezja? Bo dziś w świecie globalizacji, sztucznej inteligencji można powiedzieć, no po co nam ta poezja? Dlaczego to jest ważne, żeby poezja była nie blues kaszebska, ale ogółowo? Dlaczego to jest ważne dla kraju, dla ledzy? Bo ona jest w sercach. I w sercach so rodzi coś, co jest najpiękniejsze. Ona dyś dywy wyraz nasi wyobraźni, nasi widze, chterna człowiek jakby w sobie, chterna zdobył, to łekweli, chterno je. Za jakieś ciasło na bądze ciasto insi, ale to łestywy i to łestywy dla innych pokoleniów i to jest to, żeby matery dośle do tych młodych, ty były młode dziewczątka i one Jo. chcą pisać. No to nawet te dwa, jeśli one by coś z tego wyniosły, to już mamy skierp. Wiemy, prawda. że wiele ich je wtedy w komórkach i tam, ale tych, którzy robią to, co je w komórkach, to im nie zależy na tym, żeby oni mieli swoja własna myśla, żeby oni czasem potrafili krytycznie coś do czegoś podejść, nazwać. To Bo oni chcą, żeby wszyscy na sznurku takim szle za nima, za tym, co to wymyśleli. Ja? Że oni mają być takima, kto z tego był ostatnio właśnie niewolnikama. Niewolnika. Tak ci ma. To naprawdę I raz. może być sztuczna inteligencja, można ją wyskać, ale no to tak so wiąże, jeśli ta sztuczna inteligencja nas zastąpi. Ostatnio była taka rozmowa tyś przed dniu szkolnego. I czy sztuczna inteligencja może zastąpić szkolnego? No teoretycznie jo, ale my widzimy w tej chwili, jak wyźny je ten kontakt z dziecka, że je widzę, że ono my iwer, że co złe martwi i jego sopitum, co je, co so stało. Powiedz mi to tego sztuczna inteligencja żadna nie zrobi. Temu my w tym kontakcie takim interpersonalnym, zrozumieni so, wcieci so w drugiego człowieka, to jest podstawa. A po drodze też jakiś myślak, to sinsi to przecie ty i co zainspiruje i co wymyśli. Także no to wydaje mi się, że to jest, no to rzeczy, bo było ciasto śteczne. To jest prawda, to jest prawda. Na końcu ja mam taki darek, tu jest książka, bo my jesteśmy w szkole, Darii Kaszybowskiej, Walerka, dla dzieci, to jest ten drugi zel. Ja myślę, że to będzie dobra książka, żeby zainspirować, bo ona, właśnie Daria Kaszybowska, nie pisze bluzagę kaszebską, ona pisze też książki dla dzieci i ta z wiele wątków tej kaszebizny, że rzeczy nawet to nie jest takie, że oni się na pamięć coś uczą, oni się uczą, jak oni to czytają i myślę, że to będzie tutaj fajna sprawa, że jak ta książka tutaj zostanie i może będzie czytana przez tych dzieci w szkole. No bardzo fajno, bardzo dziękuję. No i nie czytaliście sama, także z wielką przyjemnością, jak chwila analizy, to przecie. No Daria je wielkim odkryciem, jak dziś Jerzy Stachur, kiedy ona też brała udział w konkursach literackich i odkryła w sobie ten talent. I jedno dla mnie takim przykłada je, musiała rzec Czesiek Bir. On też pisał, ale rzeźbił. I tak po prawdzie choroba spowodowa to, że są z tyłu sparaliżowanym, że on odkrył swój talent. I to jest taki przykład, i on rzeźbił Matki Bożci z juności i doszedł do takiej perfekcji. Naprawdę, no, tyle ich wyrzeźbił. I bez może, czy by nie ta sytuacja. Takie, nigdy on by nie odkrył swojego talentu i nie pokazał światu i nie przekazał tego. Także my nigdy nie wiemy, co do danego człowieka musi dać, żeby on to coś u siebie odkrył. Może ta poezja. A może ta poezja. No, temu wielki dzonka i mam nadzieję, że wielki dzonka i mam nadzieję też bardzo do biblioteki i do pitać rzeczy, jak one to Wielki Bóg zapłać za ta korbionka i życzę, że
zdrowia przede wszystkim, błogosławieństwa Bożego Matki Boskiej Siunowskiej, ale też, żeby te łudby, właśnie, żeby te dzieci obudzić w tych talentach, bo ja myślę, to jest ważna sprawa szkoły. To jest podstawa. To jest podstawa. Każdy z nich my swoje plac na tej ziemi. On powie, co z tyłu je. I teraz, żeby to, co słat krec, no to trzeba to jego inspirować do tego, żeby on nie szedł tak nylziejszą drogą, z gnielstwem, bo wtedy nic co nie odkryje. Musicie go słuchać sobie, to Eugeniusz jedno kiedy wymagać. Magaz, to jest prawda. Wiać, No Bóg i zapłać, robimy tyle. do uzdrzenic, błega. Do uzdrzeni, dziękuję bardzo i wszystkiego.